Sian hamu. Sian. Olo. Sian Batu-Ronggur. Olo. Olo, olo. Abu Amangboru Justin. Amangboru Simatupang. Halo, Amangboru. Amangboru Justin. Bapa Uda Tunggul. Anggi niba si Roganda, Parpalembang. Lanjut, lanjut, Bang. Ah, lanjut. Dia do gambarmu. Bapa Tua Lismer, Par Cikarang. Hadir. Ah, boha do? Lambat masuk nangkin, songon na error, jadi ndang sempat hona aha, hona bege materi ni profesor i. Jadi tarsongon aha do on, patik dohot uhum. Patik dohot uhum ni. Uhum. Holan ujungna nama nangkiningan sempat nibege. Lagi error i so jaringan nangkin. Olo. Iya, iya. Dilanjut ma jo, dilanjut. Dilanjut. Oke. Banyak ma Amangboru niba, Amangboru Justin. Bapa Uda Tunggul. Halo, Amangboru, Bapa Uda. Jadi tarsingkop na jo anggia. Halo. Nangkaning na sisi. Au kirim bahat tu WA ni abang te, abang manorushon tu angka grup molo porlu. Oh, ya, ya. Porlu deh, porlu. Banak ni, abang. Jadi tarsingkop na, ya, kita sih bukan menggugat kedudukan Sisingamangaraja ya. Olo. Nah, jadi kan nangkaning, didokkon anggia kan bahwa imana ndang penguasa wilayah. Iya. Jadi, ise do na menabalhon imana sebagai Raja Sisingamangaraja, berarti sian na parjolo. Ya kan? Nah, ise ma na menabalhon imana gabe Raja Sisingamangaraja. Alana on gabe turun temurun do. Ya kan? Apakah tingki molo na mora nga boi didokkon raja di sada huta? Apakah alani hamoraon ni Sinambela na uju i do na mambaen gabe imana mendapatkan posisi Sisingamangaraja? Olo. Balas turun temurun ma i kan, saat tu Raja Sisingamangaraja ke-12. Imana memimpin halak hita Batak marporang mangalo Bolanda. Olo. Nah, jadi boha do aha non, proses non imana gabe Raja Sisingamangaraja sian na parjolo ma. Olo. Molo na parjolo, molo na huboto, raja na resmi, raja adong wilayah na parjolo di hita Batak ima goarna Raja Sorimangaraja. Hita boto ra i, Sorimangaraja. Tentu Sorimangaraja on ndang sian hita on. Ndang sian hita anak ni Lontung, anak ni Saribu Raja. Molo Sorimangaraja on kan termasuk keturunan ni Si Raja Uluan on. On ma na formal na huboto benar-benar adong raja. Atau tentu gelleng dope. Jadi molo Sisingamangaraja on na hupelajari ya, Bang, na hupelajari. Memang imana gabe raja alani angka pengakuan do. Jadi memang di awal-awal Sisingamangaraja on, laho do imana tu daerah Aceh, laho menjelajahi pengakuan-pengakuan. Laho imana tu wilayah ni Siboga. Laho menjajaki pengakuan-pengakuan. Laho ma imana muse tu wilayah Sumatera Barat. Jadi alani pengakuan do. Alai ndang sude mengakui hatiha i. Ala berjuang do imana tong, ala berjuang do imana tu melawan penjajah, gabe boi imana pahlawan, ninna ma jo kan, tentu tahargai ma tong i perjuanganna i. Alai pengakuan ni angka ompunta na jolo i do mambaen imana raja. Ndang alani imana menguasai sude wilayah. Jadi prosesna i memang molo hujaha sejarah i, adong do, bahat do proses dilalui imana, laho tu angka huta-huta, mangido pengakuan tu angka raja-raja ni huta, raja-raja ni marga. Alai pengakuan na diberikan ni angka raja-raja ni huta i, ndang pengakuan dalam bentuk raja, kekuasaan. Halo? Alai pengakuan dalam bentuk panutan. Ini memang i do sejarahna na hujaha taringot tusi. Jadi pengakuan dalam bentuk panutan. Alai memang adong do konflik, molo tabereng muse tu zaman kekristenan. Sungkun-sungkun hita. Hatiha si Nommensen dohot pandita na asing sebelum si Nommensen mengajarkan agama, dibantu Sisingamangaraja do manang na ndang? Sungkun-sungkun rohanta kan? Tontu anggo awalna, hatiha ro angka pandita sian Eropa, Amerika, mangajarhon kekristenan di huta an, justru ditolak angka raja-raja di huta do, termasuk Sisingamangaraja. Alana memang molo dung kekristenan antong, mago nama sude angka ajaran-ajaran ni ompunta na jolo i, agama-agama tradisional i. Alai holan i do kelebihan ni angka panditanta na jolo i, nang pe ditolak angka raja-raja huta, termasuk ditolak Nommensen, termasuk ditolak Sisingamangaraja. Alai holan mulak angka pandita on annon, adong do angka jolma i na mangihuthon sian belakang. Laho do nasida mangihuthon angka pandita i. Jadi sebetulna memang ndang murni, molo di hita Batak, ndang, memang ndang cocok konsep raja dalam arti monarki. Ai maol do hita diatur, molo dohononku da, maol do hita diatur dalam arti ndang ra hita memposisihon secara monarki sada-sada halak gabe raja. Alana halak Batak sian na jolo i sudah berpikir dan sudah bertindak atas nama diri sendiri. Berani berpikir, berani bertindak atas nama diri sendiri. Tidak harus tergantung kepada pihak lain. Jadi sebetulna anggo aslina budayanta, kita tidak suka budaya yang berstruktur berjenjang. Kita, karena kalau struktur berjenjang memang harus ada konsekuensi. Kalau kita ndak, kita sama semua. Sude do hita raja. Jadi ndang porlu hita berstruktur. Nah, yang pengakuan ni angka raja huta do mambaen imana raja. Alai pengakuanna i ndang gabe diserahkon huta i, gabe bagian ni kerajaan daong. Pengakuan tu pangalaho do raja ndang penguasa wilayah, alai tarsongon konfederasi di mana menyatukan halak Batak. Konfederasi artina kan, adong penyatu, serikat, alai adong ma huta-huta na benar-benar punya struktur yang formal, huta i ma tong, imana ma penyatu. Jadi memang figur penyatu ma imana molo di konsep ni raja. Songon i ma na hujaha. Taringot tusi. Iya, iya. Alana saleleng on di pikiran do, Raja Singaraja i adong monarki. Monarki, kerajaan na songon kerajaan Sriwijaya, ya kan, kerajaan Mataram. Betul, betul. Ai au pe ndang barani hian ai songon i, na piga hali do huikuti seminar ni Sisingamangaraja na dipatupa ni Yayasan Sisingamangaraja. Karena nasida do berani au mandok songon i, anggo pikiranku hian pe, alai hululu do au, i dia ma nuaeng wilayah ni Sisingamangaraja on. Tapi songon i, oh, berarti toho do, memang ndang adong wilayahna. Iya, iya. Alana parpudian do baru hubege adong kerajaan, molo so sala, kerajaan Portibi, molo so sala da, mambege au. Portibi. Nah, memang adong di kerajaan Portibi. Molo Portibi antong, dia do, on ma sian Sisingamangaraja. Adong do Candi Portibi antong di aha, di huta, di aha, di Tapanuli Selatan an adong do. Adong do songon bekas-bekas kerajaan disi, Raja Portibi, alai hubunganna tu Sisingamangaraja ma i. Adong do raja, ndang Sisingamangaraja, Sriwijaya, Raja Portibi, ndang adong dope agama hatiha i, abad ke-12 do i. Jala adong dope buktina si goarna prasasti di portibi dohot candi. Adong do di aha, molo nuaeng di Padang Lawas Utara, kabupatenna, nga na jolo i di Kabupaten Tapanuli Selatan. Iya, iya. Alai si aha i, Sisingamangaraja i pengakuan alana timbo do aha i, ilmuna, gabe adong pengakuan sian aha, masyarakat tingki i. Anggo menurut au memang sada timbo, na paduahon imana memang, imana berjuang. Jadi dihargai angka raja-raja huta do tong perjuangan imana i, berjuang untuk melawan Belanda. Belanda. Alai ndang berjuang untuk membentuk kekristenan, so salah hita. Sisingamangaraja sebetulna lapor do roha ni nasida agama tradisional i. Ai sampe terakhir, dung monding pe imana so Kristen i. Bahkan sanga do didok angka Silom i, angka donganta Silom. Sanga do Sisingamangaraja i. Didok pandokna. Adong do anggina gabe Silom di Sumatera Barat, pandokna da. Alai anggo na pasti terakhir-terakhir pe nasida gabe Kristen. Anakna, anak ni udana. Olo, olo. Anak ni udana do da. Olo. Nah, tu Padang. Molo di Bakkara, molo Sisingamangaraja, ndang adong ibana tong gabe Kristen halak i. Tetap do ima ugamo malim goarna. Olo, olo. Olo, parmalim. Olo. Jala na ipapinda nama i tu Bakkara i, Soekarno do papindahon i. Anggo aslina, kuburan ni nasida anggo aslina tong di daerah Silindung on do. Molo di Bakkara pe sebenarna ndang sude, holan opat do disi makam ni Raja Sisingamangaraja. Olo, olo, olo. Holan opat do te. I do. Ai pe na pinda Soeharto. Jadi ya, Soekarno. I do. Na baru pe pemugaran i, baru holan partungkoan i sada, baru makam ni halak i na, makam ni opat raja i, holan i do adong disi. Olo, olo. Betul. Alai sada jo ba, mumpung i taringot hamu makam i. Ise do nangkaning ate, halak ise do naeng halak on? Ismail Siregar. Oh, kan hea do binege cerita ni makam, ima halak on na marhahamaranggi Sisingamangaraja. Olo. Adong inna si, aha do, bangkeon na so utuh. Toho do i? Oh. Utuh do. Ima na hubunganna porang tu Siregar? Oh, anggo porang tu Siregar i tong memang toho do i, ba si, aha ma tong, si John Monakir, ise do? Si John Monakir. Ah, si memang porang i toho do i, alai anggo bangke na utuh i ndang hea huboto i, bah. Oh, ima tong nangkin hupatangkas tu si na parpudi on na mandokkon adong i si, na opat inna, termasuk ma i disi. Ba, molo i ndang pola binoto di Raja Sisingamangaraja na papigahon di na marporang na dohot tu Siregar i do tong. Nah. Ai ibaratna makam on pe holan tanda nama i sebenarna. Olo, anggo didok adong disi tulang-tulangna inna, hurasa ndang adong. Alana molo laho pe hita, kebetulan kan na tahun, na Desember kemarin kami tong do tusi. Alana simatuangku parmalim do tong. Jadi sada keyakinan do tusi kan. Nah, jadi laho hami tusi mamboan simatuangku ziarah ba, panorangion ni kuncenna molo idokkon dison kan. Panjaga ni makam na i pe bahwa benar do on makam mate imana dikubur dison, halak i pe ndang boi manjelaskan tong. Olo, olo, betul. Songon au. Jadi songon ni maruda do nuaeng manang na marmatua tu Amang Lesperon. Suatu saat porlu do ra ketua parmalim bicara di grupta on. Ai budaya i porlu do. Sian budaya do tong berengonta. Molo parmalim, jago do hurasa. Itu pas deh. Paket dope, paket. Habatahon i paket hian. Molo adong dapot hamu gabe pembicara parmalim, ba jago i hurasa i. Songon au dapot tusi persis salah i. Bentar, ini nggak tahu. Boi ma ra annon disungkun annon, alana Kebetulan. Bisa. Molo na jonok i son nuaeng, marga Sirait do. Daerah uluan ni Parmalim i son, i daerah Jakarta on. Ah, ima kan. Molo songon au pribadi do mandok da, songon au cocok do songon i kan, molo marpikir hita kan terbuka do, ndang na gebe-gebe. Na marpikir na i do tong. Alana lebih asli dope halak on dari segi budaya. Anggo hita pengaruhi Kristen. Iya. Tinggal mau tanya aja. Mate dope mic na i. Mate dope mic na i, Abang Efran. Halo. Ai nga boi, Bapak Tulis mer mangalului ya. Kupe. Iya. Alana paribanku pe son tong dope hot di Parmalim. Nang pe polisi mana? Iya, iya, iya. Nga jago i bah. Nga boi, nga boi, noni. Tarsongon dia do Parmalim i, dia do bedana dohot hita nuaeng on. Dia do beda ni hita, dung Kristen hita. Beda ni budaya Batak i menurut Parmalim. Budaya Batak menurut Kristen. Itu lebih asli do halak i kan? Allah. Ah, boi jago ma i boto on i bah. Wajar. Taruhon non na so dohot mambege. Ya, intina kan na tabahas na di grup on kan adalah masalah-masalah umum. Ya kan? Yang sedikit banyaknya ya bisa menambah pengetahuan kita. Nah, apalagi contohna ba songon au ma, au tubu di Medan. Jadi au huboto i patik do uhum. Ya kan? Angka hamuna na tubu na di bona pasogit ma na boto i. Molo songon au, ala tubu di huta dope. Ah. Ala tubu di huta dope memang dompak gelleng i ba anggo na manangko i hampir ganup ari do iba manangko. Biasa do i, biasa. I do, biasa do molo aktivitas na manangko i kan. Apalagi sambil mandi manangko mangga on. Iya. Manangko tubu. Tangko jagung do, manangko jagung molo di huta. Kadang tangko raja i pe na binereng do lewat nampunasa i gabe tangko raja i. Ba anggo niat niba ndang tangko raja. Ni tangko mancing kan. Mulak ma tu aha, ai tarboto do annon i kan. Mulak ma tu huta sian tubu. Ala pajumpang do marga Simanjuntak i. Dipaboa ma. Mula pajumpang nang dipaboa hian i. Ima da. Jadi boha molo songon on. Nipangido nga, na, misalna manangko mangga, nipangido manggana. Hape ndang dilehon. Dung on mulak ibana nitangko ma, tangko aha do goarna i? Tangko. Oh, tangko hatoban ma mantong i betul. Salana. Alana so dilehon do nipangido do. Ndang dilehon kan? Olo. Tagon do tangko raja ibana, unang pola ipangido. Jadi nyon muse tarsingotna mengenai tentang